телевизор, айфондардан ял итһәм кырда күңел. Дөнья матур күрә белһәң бер дә күңелһез түгел. Дуслар менән барганда, их рәхәттә урманда, күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һаваһы тулганда. Термос туплата аппарат булды тулды биштәрем. Урмандан алып кайтырбыз куян күстәнәсләрен. Дуслар менән барганда, их рәхәттә урманда, күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һаваһы тулганда. Дуслар менән барганда, их рәхәттә урманда, күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һаваһы тулганда. Күкрәктәргә, йөрәктәргә саф һаваһы тулганда. Һаумыгыз, кадерле дуслар. Ниһаят без тагы очраштык. Бүгінгі культ походка йыйылган һәммәгезне лә ихлас сәламләйбез, дуслар. Башкортстан президенты игълан иткән тирә-як мөхитне һаклау елында без дә табигатькә якынрак булырга ниятләнек. Тамырдың бүгенге зур концертын да без туган Башкортстан табигатына арнайбыз. Безнең халкыбыз элек-электән үзенең табигать балаһы икәнен тоеп, ер һавын кадерләп, курсалап яшәгән. Без дә туган еребезнең хәстәрлекле хуҗалары булырбыз. Шулай итеп, походка бөтәһе лә әзер. Биштәр тауына артылырга юлга сыгабыз. Юл озын, катмарлы, тик бик күңелле булмакчы. Һәр малай, Һәр кызыкай өзелеп киткән җәйгә каршы барабыз. Күңелле матур көндәр үтте лә китте. Эх, тагы укырга барырга вакытлар итте. Укытучы кушты миңа юша язырга. Ничек яйды үткәрдең дигән темага. Ничек итеп башлайым бала урышты. Ничек итеп үткәрәм озон дәресте. Бармакларым истаңлама язалаһыга. Әтешта кояш елмая миңа куркытты. Яй, өсті көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, йәйһеҙ нишләрмен, ҡыш буйына нисек түҙәрмен. Яй, өсті көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, йәйһеҙ нишләрмен, ҡыш буйына нисек түҙәрмен. Нисек итеп аңлатайым мин иткән елде, йүгерек тулҡынды яҙайым бөгөлгән талдым. Еләктәрҙең тәмлелеген, иңбешкәндәрен, бесән сабыуҙың ләззәтен, эҫе икәнен. Ҡыр болондарҙы яҙайым йәмен. Һағап эскәндә айрандың иҫкиткес тәме. Туғайҙарҙың буш еҫтәрен нисек яҙайым. Яратам, бигерәк яратам эҫе икәнен. Яй, өҫтө көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, йәйһеҙ нишләрмен, ҡыш буйына нисек түҙәрмен. Яй, өҫтө көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, йәйһеҙ нишләрмен, ҡыш буйына нисек түҙәрмен. Яй, өҫтө көндәрем, тәҙрә шаҡый һалҡын күҙҙәрем. Эх, йәйһеҙ нишләрмен, ҡыш буйына нисек түҙәрмен. Тибар тура эфирда тау хәбәр. Уф, был тау хәбәрҙән походталы ҡотолоу юҡ. Атаҡлы ҡурайсы Роберт Юлдашев умартасылыҡ эшенә тотонған. Ҡурайын ташлаганмы ни? Юҡсы, Роберт ағай ҡурайын тартып ебәрһә, бал ҡорттары 7 тапҡыр тиҙерәк үсәтей, 7 тапҡыр балды күберәк ятый. Умартасылыҡ яҡында ғына әйҙә барып киләйек. Юҡ, Асия, үҙең генә бар, йәме. Минең бал ҡортона
Аллергия? Ярай, Азамат әйдә киттек. Менекенә таугалар менгән
Вай кімге рахат ул. Сәскенән сәскәгә кунып бал йиеп тик көрөйҙәр. Һиңә ҡыйынмы? Ҡыйын шул. Камила, һиңә генә әйтәм. Минең математиканан өслө сығырға самалай. Биштәр тауына беренсе күтәрелһәң, гел бишлегә уҡыйһың ти. Кит буштан. Ысын. Күпме көстө һалыр кәрәк әле, һиңә кеше булыр өсөн дә. Киләсәктә шаулар ҡарағай бит, ята шул тубырсыҡ эсендә. Иҙел ағайҙы яҙ-еле һуҡҡан ахыры шиғыр сығара башланы. Эй, бәләкәстәр, бөйөк Рами Ғариповтың шиғыры бит ул. Нишләп тубырсыҡ иҫегеҙгә төштө әле? Анау да ыбыр-сыбыр оло ҡара тубырсыҡ тотоп алған. Ҡайҙан тапҡандарҙыр, шуңа иҫкә төштө. Ана киләләр, киттек. Ҡарағай башы тейен, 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 тубырсыҡ яра. Ҡарағай башы тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Ҡайын туҙы, ҡайын туҙы, ҡайын туҙы аҡҡына. Ҡайын туҙы, ҡайын туҙы, ҡайын туҙы аҡҡына. Ҡайын араһында йөрөй аппаҡ ҡуян хаҡҡына. Ҡайын араһында йөрөй аппаҡ ҡуян хаҡҡына. Ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай тирәктә. Ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай, ҡоштар һайрай тирәктә. Үҙебеҙҙең урман ҡырҙар, эһ, матур шул бигерәктә. Үҙебеҙҙең урман ҡырҙар, эһ, матур шул бигерәктә. Һыу буйында, һыу буйында, һыу буйында аҡ ерек. Һыу буйында, һыу буйында, һыу буйында аҡ ерек. Инде сәпәкәй итегеҙ бергәләп шәп иттереп. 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 Тамыр йырсылары һәм дуҫлыҡ ансамбле бейеүселәре. Асия менән Камила әллә ҡайҙа юғалды? Баштарына тубырсыҡ төшкәндер. Бөтә ҡыҙҙар кәкүксәйенә китте, егеттәр. Шулай инде утын ташыу, һыу килтереү, усаҡ яғыу тиһәң, малайҙар. Сәй эсергә тиһәң, ҡыҙҙар. Ашарға ла бешереү беҙҙең илкәгә төшөр микән? Картуф тәгәрәтеп ашаһаҡ, тамаҡ туйыр әле. Ҡыҙҙар ҡайтҡан көтһәң, астан аяҡ һуҙырың. Фәрхәт ағай, ниңә өндәшмәйһең? Ниңә көтәй ҡыҙҙар ҡуян күстәнә сабып ҡайтырҙар әле? Аһа, көт, алып ҡайтырҙар. Әйҙә, беҙ ҙә барайыҡ сәйгә. Кәкүк сәйенә егеттәргә барырға ярамай. Ул ҡыҙҙар байрамы. Ә һин ҡайҙан беләһең? Беләм, бәләкәй саҡта барғайным. Эйе, шулай шул Идел. Кәкүк сәйе ул ҡыҙҙар байрамы. Ҡар иреп бөтөп, халыҡ йәшел үләнгә баҫҡас уҙғарыла. Ана ишетәһеңме, тауыштары ҡыҙҙарҙың бында хәтлем ишетелеп тора. Әллә бында киләләр инде. Әйҙә ҡастыҡ, ату ҡыҙҙар байрамында йөрөйһөгөҙ тип күҙ ҙә астырмаҫтар. Әйҙә.
гәмле көндәрендә һин булаһың кәгү. Йәйнең гәмле көндәрендә һин булаһың кәгү. Бауырға қапай. Асықтым. Қасын ашайбыз? Ярты сәғәттән идел кустым. Әгәр дә инде бына һин миңа ярдәм иткән булһаң, мин һине күптән һайлаган булыр идем. Нинде эш бар? Кушты. Эшләйем дә, ашайым. Безнең отряд кызлары Асия менән Камила көне буе аска каклай. Булай булһа, икенче отрядка язылам. Куй әле йонсытмагың, Идел. Карале, әгәр дә һин нык асыкһаң әйме, тәбигатьтә үскән үләндәрҙе алып аша. Улар бик тәмле, файдалы. Үлән? Әйе, үлән. Һин нимә, тәбигатьтә үскән үләндәрҙе белмәйһеңме әллә? Дуҫтарым, әйтегеҙ әле, тәбиғәт ҡосағында ниндәй үләндәр үҫә? Беләһегеҙме? Кәзә һаҡалы, дөрөҫ. Балтырған, ҡуҙғалаҡ, ҡаҡы. Ысынлап та афарин үҫкәндәрем. Идел, ишеттеңме? Балтырған, ҡаҡы, кәзә һаҡалы. Ныҡ асыҡһаң, ошо үләндәрҙе ашырға мөмкин. Ә хәҙер, дуҫтарым, мин һеҙҙең менән бер уйын уйнап алғым килә. Уйын уйнарға әҙерһегеҙме? Афариндар, мине ихтибар менән тыңлағыҙ. Әгәр ҙә мин балтырған тиһәм, беҙ ҡулдарҙы өҫкә күтәрәбеҙ. Йәгеҙ әле? Балтырған! Ҡайһылай күп килгән бит әле минең дуҫтарым. Әгәр дә мин ҡуҙғалаҡ тиһәм, беҙ сәпәкәй итәбеҙ. Афариндар, әгәр дә инде мин ҡаҡы тиһәм, ҡаҡы әсе бит инде әйме, беҙ йөҙөбөҙҙө һытабыҙ ошлай. Тип, йәгеҙ әле? Афариндар, әйҙәгеҙ бергәләшеп, дуҫтарым, уйнайбыҙ. Балтырған! Афариндар, ҡуҙғалаҡ! Ҡаҡы! Ҡуҙғалаҡ! Ҡаҡы! Балтырған! Афариндар, ә хәҙер мин һеҙҙе бутайым, ә һеҙ буталмағыҙ. Һөйләштекме? Әйҙәгеҙ бергәләшеп, ҡуҙғалаҡ! Ҡуҙғалаҡ тиһәм, сәпәкәй итергә кәрәк, афариндар. Балтырған! Афариндар! Ҡуҙғалаҡ! Балтырған! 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 Афариндар, дуҫтарым, һеҙҙе бутап та булмай икән. Идел, әйҙәле мин һиңә хәҙер балтырғанлы аш ашатам, ҡуҙғалаҡлы бәлеш ашатам, әйҙә. Туҡтағыҙ, беҙ самолет ҡорҙоҡ Фәрхәт ағай менән, хәҙер һынап ҡарайбыҙ. Мин һеҙ генә йәме? Идел, нишләп йөҙөңдө һытаһың? Самолет һынлы самолет эшләгәс, әйҙә барып бергәләшеп күрәйек. Әйҙә, ҡәҙерле дуҫтар, һеҙҙең алдағыҙҙа Тамыр йыр ансамбленең егәрле егеттәре һәм үҙебеҙҙең оҫта ҡуллы Фәрхәт ағай. Егеттәр, осто! Ҡаршы алығыҙ! Самолетта устым миндә, атайым менән бергә. Зәңгәр һауаларға ҡарап, хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Эй, егеттәр, бойоҡмағыҙ. Йә, эшкә тотондом. Атай салдан айырылғаста, һағыныу арта икән. Аҡ йондоҙлы күктәрҙә әллә, дөп-дөп типкән йөрәккәйде. Тыуған ер тарта икән. Дөп-дөп типкән йөрәккәйде. Тыуған ер тарта икән. Самолетта устым миндә, атайым менән бергә.
һуҡлан һамда, ағынып ҡайттым ергә. Хайран ҡалып һуҡлан һамда, ағынып ҡайттым ергә. Шәп арба хужаһы Фәрхәт Ғәйнетдинов һәм Тамырдың иң егәрле егеттәренә алҡыштарығыҙҙы йәлләмәгеҙ, дуҫтар. Уф, әллә таш тултырдылар инде. Руслан ағайны быны бер үҙе нисек күтәреп йөрөттө икән? Ул беҙҙең һымаҡ йәйәү йөрөгән тиһеңме? 4 ил буйлап тәпәй тура тыпылдаһаң, малай. Ишеттегеҙме? 6 апрелдән Тамыр телеканалы әҙерләгән өр яңы трансмедиа проект эфирға сыға башланы. Ҙур Сумаҙан тип атала ул. Был Сумаҙандың хужаһы Руслан Фаршатов Чехия, Германияла, Австрияла булып иң тауышлы урын эҙләгән. Эҙләгән дә эҙләгән. Эҙләргә шул хәтлем күнегеп киткән. Һаман туҡтай алмай. Әлегә иң ҡаты тауышлы бүшәк эҙләй ти. Китсәле Иҙел ағай. Ҡаршы алығыҙ ҙур Сумаҙан хужаһы Руслан Фаршатов һәм Тамыр йыр ансамбле. Всем и каждому скажу я. Я секретов не держу я. Я не шкаф и не музей. Хранить секреты от друзей. Кто-то двойку получил. Кто-то ноги промочил. Он расскажет это сам. Сначала мне, а после вам. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Вы меня при всем при том не считайте болтуном. Мы друзья на 1000 лет, а у друзей секретов нет. Всем и каждому скажу я. Я секретов не держу я. Я не шкаф и не музей. Хранить секреты от друзей. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Ля-ля-ля, жу-жу-жу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. По секрету всему свету, что случилось, расскажу. Жу-жу-жу. Руслан Фаршатов, Тамыр йыр ансамбле. Так. Фәнуни! Сабыры, туқта Азамат. Башта өзім қарайым да, азақ кейін қарарың. Бірінде бірді генә көз алам. Туқта. Ого, көпме яңы йындыдар қабынғаны? Қаралы хинана, көпме яңы йындыдар? Ярай, бір тапқыр қаралай. Туқта, хинің бит йындыдың ерді түгел. Ерге қарама. Биштер тау йыраҡ мы икән? Шуны ҡарайым. Тау артыларға атлыққан егеттер үҙ мақсатына ирешер. Вәт афарин! Минең маҡсат математиканан 5-ле. Биштер тауына 1-нсе менһәң, шыр 5-кә уҡыйһың ти. Так. Тауға үрләп математик булғанды 1-нсегә ишетәм. Ҡайҙа әле дәресеңде килтер, хәҙер әҙерләшеп бирәм. Юҡ, походтала мәсьәлә сисеп йонсорға. Ә миңә телескоп. Беҙҙең Сулпылар телевизион конкурсы асҡан йондоҙҙо Сибай һылыуы Руфина Илбулованы күрһәтте. Вәт Азамат. Әйҙәгеҙ, ҡаршы алайыҡ.
Яндылардың балқышына Күлдерім қада менің Бойым ета бірін алып Сәсіме тағырина Яратамын бейгерге Яратамын ерларға Кейсен яратам қарарға Тегейін додарға Яратамын бейгерге Яратамын ерларға Кейсен яратам қарарға Тегейін додарға Шул нурлы яндыдардай Сақтам һеҙҙең ҡаршыға Киләсәктә сәхнәләләр Йондоҙ булып балҡырға Яратамын бейгергә Яратамын йырларға Килсәм яратам ҡарарға Теге йондоҙҙарға Яратамын бейгергә Яратамын йырларға Килсәм яратам ҡарарға Теге йондоҙҙарға Яндыҙарҙың балҡышына Күҙҙәрем ҡыҙа минең Бойым етһә берһен алып Түшемә ҡаҙар инем Яратамын бейгергә Яратамын йырларға Килсәм яратам ҡарарға Теге йондоҙҙарға Яратамын бейгергә Яратамын йырларға Килсәм яратам ҡарарға Теге йондоҙҙарға Яратамын бейгергә Яратамын йырларға Килсәм яратам ҡарарға Теге йондоҙҙарға Яратамын бейгергә Яратамын йырларға Килсәм яратам ҡарарға Теге йондоҙҙарға Сулпылар телевизион конкурсы лауреаты Руфина Илбулова. Уй, Азамат, атлай торғас әле диңгеҙгә килеп еттек инде. Был бит Башҡортостандың иң ҙур күле Аслыкүл. Белмәгәнең юҡ, Азамат, ҡуйып ҡуйған отличник. Математиканың ҡойроҡ ҡына шешелеп тора. Өслө сыҡһа, атайым ауылға ебәрмәйәсәк. Өфөнөң санын йәй буйы еҫкәп ятам инде. Уф. Анауында бер шәүлә күрҙем. Әллә Аслыкүлдең һыуһылыуы инде берәү түгел, икәү. Киттек, Азамат, Вожата апайҙарға әйтәйек. Асылыҡай буйы ай аҫылда
җырчысы Дина Гарифуллина һәм Тамыр ер ансамбле солисты Гәлсәр Байгускарова. Хәтерей, һау-һаулар өлесе әкиятендә генә була һәм Ниһаять, бер нәмәгә исе китмәгән Иҙел дә гаҗәпләнә башланы. миңә әллә нәмә булды ул. Бая бер бөжәктең кыбырлавын исем китеп карап тора инем. Иҙелде бөжәк аптыратты. Бу бит нонсенс. Тәбиғәт тәэсире был Иҙел. Бер көн эсендә һинең һөйләшең дә, ҡарашың да үҙгәрә. Ҡара әле анауында бүреләр усаҡ яға. Әйҙә барып ҡарайыҡ. Бүреләр усаҡ яға? Ҡуясы, үҙҙәре генә яҡыны. Көт. Мин бит бүреләр төркөмөнөң солисы Илшат Абдуллин тимәксе инем. Шулай тиң. Илшат Абдуллин менән Тамыр егеттәре. Ҡаршы алығыҙ. Минең яғыма қарамайһың да, һин минең турала уйламайһың да. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Йөрәгем йылынып китә, йылмайып ҡараһаң үҙемә. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Барыбер яз килер, булып китер, яз көне йөрәктең кылдарын сиртер. Ике тамағынып кил минең яныма, күзәлем минең акыма. Hey! Ике тамағынып кил минең яныма, күзәлем минең акыма. Йөрәгем йылынып китә, йылмайып ҡараһаң үҙемә. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Йөрәгем йылынып китә, йылмайып ҡараһаң үҙемә. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Қарама, уйлама, өндәшмә, әклимә, һин генә минең уйымда. Һин генә минең уйымда. Илшат Абдуллин һәм Тамыр егеттәре. Костомдан исеме Данилә, уға яннак оҡшай. Без дуҫтар икәүләшеп килдек, Тамыр ҡасырын ҡарадык. Миңә Тамыр каналында сулпылар оҡшай. Миңә шәп арба оҡшай. Без Тамыр концертына 5-нче тапҡыр киләбеҙ.
тамыр тапшыруларны қиратып, гел һагынып көтүп карайбыз. Шуңа күрә бу концертта әллә кысыннан көтүп килдек. Шуңа бик ашыгып, ашкынып килдек инде һәм охшаны, шулай адагына тиклем матур карап утырдык. Балалар да шулай милли рух тәрбияләүдә, туган телгә һөю тәрбияләүдә бик зур әһәмияткә ия дип уйлыйбыз. Алла бирһә, киләсәктә тамыр белән бергә калырбыз, бергә үстербез дип ышанабыз. Мин тамыр суян күптән карап торам. Еш кына әйтергә кирәк, тамырның әһәмияте бик төпкә күңелгә үтә. Тамыр булмаһа, дөнья булмас. Бүгенге концерт мәгә бик охшай. Балалар үсеп бара, аларның талантлары киңәя бара. Мин бик шатман инде. Шундай сагу йөҙҙәр, шундай шат байрамса кәйеф белән балалар йөрөйҙәр. Был байрам, әлбиттә, тамырҙың гына байрамы түгел, ә бөтен республикабыҙҙың балаларының байрамы, сабыйҙарҙың байрамы. Беҙ тамырҙың уңыштарына ҡыуанабыҙ һәм уның балаларҙы берләштереү йылында, балаларҙың күңелен күтәреү, киләсәк тормошҡа әҙерләү буйынса бик ҙур эш башҡарыуын күреп ҡыуанабыҙ. Батыр исемле малайҙы һауыҡтырыу өсөн ярҙам буласағын тойыу, белеү, тағы ла ҙур мәртәбә бирә был концертҡа. Тамырҙың концертын ҡарарға махсус рәүештә Сибай ҡалаһынан килдек. Ҡыуанып килә ята инде менә шул юлда һораған бер һәр бер кешегә Уфаға китеп барам тамырҙың концертын ҡарарға дип. Менә ул тамырҙың бөтә булған тапшырыуын белә, бөтәһен дә яратып ҡарай. Беҙ менә был концерт өсөн билеттың хағы күпме булһа ла йәлләмә билет алыр инек. Шуның өсөн әйтәм, беҙ менә махсус рәүештә купейный вагонларға билет алып, ошо бер концертты ҡарау өсөн килдек. Сөнки монда балалар күп, улар менән беҙ уйнайбыҙ. Ҡалған концерттарға барһаң, унда ололар күп, ә балалар унда юҡ. Бөгөн шундай ҙур байрам булды инде балаларға. Әйҙә барайыҡ дип билетты тотоп йүгереп йөрөнө. Ҡасан барабыҙ дип көтөп алды инде үҙе. Шул өйҙә килдем, оҡшаны. Ундай күңелле булды инде уға. Сәксәк ашап, унда төрлө тәмлекәстәр ашап йөрөнө инде. Мин теге йылда үҙем бу тамыр концертында ҡатнашҡайным, хәҙер ҡарарға ғына киләм. Ул миңә оҡшай бейеүҙәр менән, йырҙар менән. Миңә тамырҙа тау-тау хәбәр тапшырыу оҡшай, сәңгелдәк оҡшай. Буш ваҡытым булһа, мин тамыр каналын ҡарайым. Менә был байрамды беҙ балаларыбыҙ менән бөтөнөбөҙ бергә көтөп алабыҙ. Яңы йылды, Ҡыш бабайды көткәндән дә нығыраҡ итеп көтөп алабыҙ. Ни өсөн тигәндә, ысын мәғәнәһендә был шул тиклем көслө, шул хәтлем ҙур байрам. Бына уның ул ысынлап та тамыры һаман да киңәйеп, ҙурайып барған байрам ул. Хатта бына ошонда килгән өлкәндәр, ата-әсәләр дә бүгенге көндә бер нисә минутта, бер нисә сәғәткә булһа ла үҙҙәренең баласағына ҡайталар. Менә бөгөн мин ишеттем, Батыр исемле егеткә тамыр студияһы ярҙам итә икән тип. Әгәр дә шундай ҙур эш башҡаралар икән, ул инде Ходай алдында ла, йәмғиәт алдында ла, барлыҡ кешелек алдында ла ул ҙур эш. Уларға тик баш эйәһе генә ҡала. Концерт беҙҙең өсөн ҙур роль уйнай. Беҙ 2005 йылдан алып шул клиникаға барырға уйлай инек, уйҙа бар ине, ләкин барылғандай түгел инек. Беҙгә беренсе тапҡыр әйткәндә мин ышанып та әйтмәнем. Батыр үҙе лә ышанып әйтмәне. Бүгенге көндә менә Аллаға шөкөр тип әйтәйем. Бөтәһенә лә ҙур рәхмәт. Алла бирһә барыбыҙ файҙаһы булыр тип уйлайбыҙ. Тамыр телеканалы ла оҡшай, тапшырыуҙары ла оҡшай. Бөгөн миңә
Құрайсылардың қойда ойнағаныны қоқшаны. Мин тамыр үткәргән һәр бер концертка киләм. Калганым юк бердә. Ендәрем белән йөрнем, өлкәндәрем белән, хәзер бәләкәйләрем белән йөрим. Күрше балаларны да алып киләм. Сәнгатькә һөю уяна. Ошым сәхнәлә үдән тотырга өйрәнәр. Ошым бик шәп тапшыру тамыр үткәргән өчен. Мин аларга зур рәхмәт әйтәм. Тамырдан бөтә тапшыруда ла охшай. Юлга чыгар һәләйин, алга якын укыта. Ну җибеп кояш көлә. Иргә тама кояш тамсы, һагынып көткән яз килә. Кояш мәңге балкый, мәңге нур һибә. Кояш умыры теләем, тамыры һиңә. Тамырдар төҙөлөгөҙ, иртәнге зарядкаға йәһәттерәк. Ҡыҙҙар, малайҙар, төҙөлөгөҙ. Наша тема. Вместе все мы. Мальчишки и девчонки, все запомнят наш спортивный край. Спорт, победы и гонки, занимайся и отдавай. Может каждый стать однажды самый первый, лучший, смелый. Рано, поздно будем звезды. С нами вместе пойте песню. Спорт, будь сильный и гордый, светит солнце и блестит медаль. Спорт, успехи рекорды, чемпион везде побеждай. Спорт, упал, улыбайся, наша радость — это детский смех. Спорт, энергия счастья, чей-то первый и большой успех. Может каждый стать однажды самый первый, лучший, смелый. Рано, поздно будем звезды. С нами вместе пойте песню. Мальчишки и девчонки, все запомнят наш веселый край. Спорт, победы и гонки, занимайся и не отставай. Спорт, упал, улыбайся, наша радость — это детский смех. Спорт, энергия счастья, чей-то первый и большой успех. Елеккәйләрем, ашарға әзер, әйдәгез. Дусларым, юласа әзер. Татлы кайдарым, ашарға әзер. Әйдәгез ашарға. Юласа, меня любила сон.
Абайдың Ивасан Ренессанс бейсілері һәм тамыр йындыздары тәмләне. Хореограф Александр Родионов. Кайһылай рәхәт, әй. Күңел әллә кайда талпына. Ага, урман тынлығы қолақты яра. Тынлык колак яра? Нимә һөйләйһең ул һин иден? Меңгерләгән машина туктаусыз, үкергән калыннан һуң. Урман тынлығы қолақты яра икән шул. Ана иккә төшерүең булды, машинала килеп сықты. Асия, бұл машина түгел дә һуң, бұл мотоцикл. Барыбер инде урман моңын кем булып йөридер? Әйдә карап киләйек. Әйттек. Урмансы Раил Өметбаев тамыр балаларына тап булды. Яшел кайын япрактары кемдер кимереп киткән. Тургай микән каргамын, әллә тамырткан икән. Қаланың балалары, япрақ ашамай құштар. Япрақ кимерген бүжәкті, суплай құштар, тырыштар. Ой, қарағы ап-ақ мамық, ентек тұтқа оқшаған. Білдің бұл қоянды, құйрығы түшіп қалған. Қаланың балалары, бәттен бәбік болмамық. Бізде бала болдың әмі, бұл хәтлімді болмадық. Урман күйіп қызы икән, хоқланып қарар кәрәк. Тәрбиелеп, қәзірлеп, құрсалап тұрыр кәрәк. Ағастарын хақлар кәрәк, яқлар кәрәк құштарын. Үйренерге һәм аңларға хәлдәрін дұрыштарын. Әберге урман оқшаны, бында тылсымлы серілі. Бында емлек бөжәктер, әсәскәлер мен түрлі. Матурлықты аңлар кәрәк. Урманында урманына, кәрәк тәрбие қадір. Матурлықты аңлар кәрәк, аңланырын қадір. Урманында урманына, кәрәк тәрбие қадір. Матурлықты аңлар кәрәк, аңланырын қадір. Йыландары ебырлап, бөжәктәре бызмырлап, қырмыскалар қыжмырлап, құсықтары ер-ерлап, қуяндарды қалтыратып, олап тұрға бүрігі, тіленсілер түлкігі, лап-лап айы ерігі, сұсқа типә қырсыға, мұштап қойға мұшығы, сама білгі әр мәмәлі, бұнда киген кешігі. Яшар біздің урман ғылы, хоқландыры барында, балалар йөрір қуанып, серлі урмандарында. Раил Өметбаев, тамыр ер ансамблі. Иділ құстым, әйдәлі бүгінгі культ пахотқа келген қонақтарды зирәклікті ханап қарайық. Тамырдың ең тоғыры тамашасы хейілған бітмінде Фәрғат ағай. Олар бөтәһе дә зирәк, ақыллы. Шулай мекен, қарап қарарбыз. Хөрмәтле достар, әйтегез әле миңа, Башқұртстандағы ең бейік тау ниндей? Ең бейік тау әйдәгіз? Кем біле? Әлі қыздар малайдар біләгіз мекен? Ең бейік тау. Ниндей тау тедер? Ең бейік тау. Шетмейм? Күрһәтегез әле бізге ең бейік тау ниндей болғанын қолдарығызды көтеріп, балкон! Біләгіз ме? Ең бейік тауды қолығызды көтеріп күрһәтегіз әле. Қыздар малайдар. Афарин. Үскә үрләбез, ең бейік тау башына үрләбез һәм күрһәтәбез. Афариндар. Хәзер күрһәтегез әле миңа ең тәпәш ағасты. Ең тәпәш ағас нисек үсә?
Күрәтегез әле әйдә. Атка иң тәпәш итеп күрһәтә алаһығыҙмы? Бәләкәс. Ана Идел ағайығыҙ һәм Аҡсай. Идел ағай, нисек күрһәтәһең әле? Иң бәләкәс, тәпәс кенә ағас, саҡ үҫеп сығып бара япраҡ ярып. Эйе, беләләр. Ә һеҙ беләһегеҙме, беҙҙең урмандағы иң йүгерек хайван ниндәй? Мин белмәйем дә, улай миңә әйтегеҙ әле. Кемдәр белә? Кем? Ҡуян? Беләләр икән. Әйел нисек ҡотороп иҫкәнен кем күрһәтә ала? Ниндәй тауыш сығара ел ҡоторған ваҡытта? Ниндәй тауыш сыға? Ягез әле, ишетелмәй. Бында беҙгә менә Идел менән бер нимә ишетелмәй. Шундай көсһөҙ ел, бөтөнләй тауышы ла сыҡмай. Ишетелмәй, әйҙәгеҙ. Бына әҙерәк оҡшаны ел тауышына, шулаймы? Ҡыҙҙар, малайҙар, хәҙер әйтегеҙ әле миңә, беҙҙең Башҡортостан урмандарында ниндәй бөжәктәр йәшәй? Ниндәйерәк бөжәктәр йәшәй? Фәрхәт ағай. Әү. Күбәләктәрҙе осорға кәрәк. Ҡанаттары талды. Ниндәй күбәләктәр? Күбәләктәр тигәнем тамыр ҡыҙҙары. Иң бәләкәс күбәләккә 4 кенә йәш. Сәхнәгә сығырға тип ашҡынып тора. Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә Тамырҙың иң наҙлы ҡыҙҙары күбәләктәр йыры менән.
Таланттар салюты халыкара конкурсы еңеүсеһе Дуслык халык бию ансамбле. Етәксеһе Альбина Нуриманова. Бер көттәре сабашланы тауға итәбезме әллә Фәрхат агай? Тағыла 5 сақырым қалды Азамат, сақ қына сабыр ет. Сабыр еткен, мұратына еткен дейдер. Күгәрсен малайын айтам, бер көт тумағай, шәурәнің үргәһенә береһен дә яқын юлатмай. Хағалап қына тұра. Тәки үземә қаратамтай. Эсен көтірелім әллә? Юқсы, тамыр қыздарын ситкә ебәрә килмәй. Бездәле бұны ачыган егеттер етерлек. Исламда түшіп қалған егеттерден түгел. Сулпылар 2012 телевизион конкурсының еңеүсеһе, қолынан да іш келе, комбайнында ла йөрөй, бесәнендә саба, мәктәптәле яхшы укый. Ого, қайда әле езне бәке һорап киләйме әле үзеннән? Қаршы алығыз, сәхнәлә Шәүрә Ашырбаева һәм Ислам Фазлаев. Қараштаның дем бір зәтті Тау күткендей аранан Елге ялдар каникулдан Ашқынып күткен мәлім Йөрәк хистерге сорланып Леп-леп бір келген мәлім Күргем килә, хистәр эсемә хыймай. Батыр, шаян, отқыр егет, һиңлайны қарама, қараштарың зәбір зәтә, ток үткәндәй аранан. Елге ялдар каникулдан Ашқынып күткен мәлім Йөрәк хистерге сорланып Леп-леп бір келген мәлім
Сулпылар 2012 телевизион конкурсы лауреаты Ислам Фазлаев һәм Тамыр ер ансамбле солисты Шәүрә Ашырбаева. Камила, кәпәсемді күрмәнеңме? Юк, берәй вакыт башыңды ла югалтырһың инде. Ботакка гына элеп торгайным, әллә кайда булган? Кайгырма, Азамат, баш шау булһа кәпәс табылыр. Теләһәң, Индира һиңә кагыздан кәпәс эшләп бирер. Озын тылымны әбияли кызыламында мени? Азамат, белдем кем аркаһында башыңды, әй кәпәсеңде югалтканһың. Әйдә сакырайык үҙен. Ҡаршы алығыҙ сәхнәлә 2012 йылдың Сулпылар телевизион конкурсы еңеүсеһе Индира Шәймәрҙәнова. Тышта яңы мода сыҡҡан эшләпәлә бар халыҡ. Оригами өйрәнергә түңәрәккә яҙылыҡ. Оригами эшләнем. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Түңәрәк итеп тә була, ослола була улар. Төрлө фасонда яғала, талмаһын гына ҡулдар. Оригами эшләтәм. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Бар ҡыҙҙар ҙа яраталар эшләпәнең матурын. Шуға күрә яһап ҡуям иң сағыуын алтынын. Оригами эшләнем. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Оригами эшләтәм. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Ҡара нинди шәп эксклюзив эшләпәләр эшләп алдык әйме. Асия, ҡарала килешәме? Хәтәрәй бер башҡа оҙонайып киткәнһегеҙ. Эш буйҙа түгел, ҡарама беләккә, ҡара йөрәккә тейҙермәле. Эйе, иң мөһиме ихтияр, рух көсө. Асия. Килешәм. Хәҙер сәхнәгә сығасаҡ балаларҙың да һаулыҡтары сикле булһа ла, ихтияр көстәре ныҡ уларҙың. Насар ишетһәләр дә күңелдәре моңға тартыла ул бәләкәстәрҙең. Тамыр йырсылары менән бергә улар махсус сығыш әҙерләне. Ҡаршы алығыҙ Өфөнөң 30-нчы һанлы махсус коррекцион мәктәп-интернатының «Окей» ансамбле. Һәм тамыр йырсылары. Ҡаршы алығыҙ. Алҡыштар. Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварелью и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет. Где улыбки каждый день, где почти всегда весна. Где у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье вот оно. Здравствуй, добрый человек, посмотри в мое окно. Ты посмотри на моем окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Я рисую новый мир, пусть моя не сохнет кисть. Я рисую новый мир, эй, прохожий, обернись. Если что-то ты хотел в этой жизни изменить, нарисуй в своем окне мир, каким он должен быть. И я верю, что когда каждый кисть свою возьмет, с наших окон доброта в настоящий мир пойдет. И наступит долгий век, без обид и слез в глазах, где ты добрый человек. Это все в твоих
моем окне я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Ты посмотри, на моем окне я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро всегда царит, мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Мир, который нужен мне. Азаматты тылдың хәзер математикадан контроль эш була. Нисек? Юк. Ризалаш. Сафаула башлыгырак эшле, Азамат. Һинең өсөн бер тотош класс алып килдек. Эшләмәй генә кара. Айгүл дә ярдәм итер бәлки. Итте, күсергәлә бирмәй бит ул. Мин дә күрсәтмәс инем. Шулай итеп, алдыңгы укучысы Айгүл Ибрагимова һәм формула танцы ансамбле бәюселәре. Күшәм алай башан тарна сакыргандар тактага, алай карай, буйлган улак бурга. Түшәмгәле күлем тере, идәндән явап берләй, дәрәй тәртип өмөтен бәрә белмәй. Кисәкиме сәсендән тартам, кәләмнәремдә бит югалтам, шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмассың. Кисәкиме сәсендән тартам, кәләмнәремдә бит югалтам, шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмассың. Дәрес эшләп утырырга вакытын таба алмаган, көне буе ул урамдан уйдан бушалмаган. Атаһыннан, әсәһеннән әләкәс сабакка яш, яләне мин ул малайны әле ярдәм итәйем. Кисәкиме сәсендән тартам, кәләмнәремдә бит югалтам, шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмассың. Кисәкиме сәсендән тартам, кәләмнәремдә бит югалтам, шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмассың. Кисәкиме сәсендән тартам, кәләмнәремдә бит югалтам, шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмассың. Кисәкиме сәсендән тартам, кәләмнәремдә бит югалтам, шуның өчен бүген миннән һин явап көтеп алмассың. Явап көтеп алмассың. Айгүл Ибрагимова һәм формула танцы ансамбле бәюселәре. Етәкчесе Ирина Плотникова. Кадерле кунактар, безнең иң тугры тамашасыларыбыз. Бүгенге концертыбызда без Биштәр тауына артылырга дип максат белән башлагайнык. Тауда артылыр алдынан бер изге ниятебезне тормышка ашырырга булдык. Халкыбызга бер-беренә ярдәм итү, изгелек эшләү дигән матур бер сифат хас. Бу концертта без Батыр исемле малайды ярдәм итер өчен эшләнек. Баймак егете Батыр Маскаров бүген безнең арала. Ул безнең концертка әсәһе Гөлдәр Рафаил кызымынан килгән. Батырды һәм Гөлдәр апайды сәхнәгә сакырабыз. Тамыр телеканалы директоры Гөлназ Фәрит кызы Кулхарнаны сәхнәгә сакырабыз.
Кадерлі балалар, хөрмәтле ата-әсәйләр, кунактар. Без бүген бик күңелле, үзенчәлекле байрамда. Йырлап кына изгелек эшләйбез. Батыр Маскар исемле шәп егеткә, ысынлап та батыр рухлы егеткә ярдәм итәбез. Тиздән улар әсәһе менән Украинала Трускавец калаһында урнашкан махсус давалау халыкара клиникаһына юлланасак. Һәм батыр мугаен аягына ныграк басып, безне куандырышлай бит. Ошо зур изге эштә катнашуыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Без Тамыр телеканалы исеменнән ошо сертификатты батырның әсәһенә тапшырабыз. Һәм улар менән тиздән очрашырбыз. Улар Украинаны әйләнеп кайткач дип өметләнеп калабыз. Хөрмәтле дуслар, хәзер сәхнәлә Тамыр йырчылары. Салават Низаметдинов иҗат иткән Тамыр күрһәтә йыры. Алкышлар! Таудың үріне еттік, Азамат, Қаза флагты. Ура! Оқуды тек бешке генә тамамлайым бұлай буға. Мақсатқа ирештік, тағыла бір тауға үрілдік. Моңғурак булып кеттеме? Бошынма, тамыр артылаһы тауҙар, донъя әле алда. Иптәштәр, без тагын бүген бер нәмәне исбатланык. Кеше табигать балаһы. Шуңа күрә тыуган еребезнең именлеге, матурлыгы безнең кулларда. Шулаймы? Үлән, ағас, йәнлек ҡоштар. Тыуған ерҙең йәме булһын. Тамыр тапшырыулары менән сабый йәне гамле булһын. Тупрак, ҡояш һәм һыу кәрәк. Гөлдәр атын сәскә өсөн. Тупрак, ҡояш, һыуҙай булһын, тамыр да һәр бәләкәскә. Тыуган ергә ҡалҡҡан булып, ҡалҡҡан ҡайын тирәктәргә. Ҡунған ҡоштар йырын отоп, ҡанат ҡуйып йөрәктәргә. Тыуган ергә түшәк булып ҡаплап ятҡан сиҙәмдәрҙә. Тәгәрәп тә әйләнәбеҙ.
Ер қадірін білгендер біз. Сабыйлардың ақағыздай көңілінен не ябылыр, нейлер тамыр. Дөньяларды ниндәй төфтә күрер, изгелекте нисек таныр. Бала бит ул аппақ басып, аппақ қамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, ақылын дур итеп, йөрәген нур итеп, әуәләшә көндә тамыр, тамыр. Ақылын дур итеп, йөрәген нур итеп, әуәләшә көндә тамыр. Хақты қаралардан айырырға, ұқланырға, матур ерға. Күңелдерді болсын нұрға, істе айда яқтырырға. Балақайға ақ балсыққа ақ қамырға, таудай батыр болып, айдай матур болып, ел шулай қалырға, ялқындай янырға, терек бұлғын тамыр, тамыр. Шулай қалырға, ялқындай янырға, терек бұлғын тамыр, тамыр. Ағыстарда құдірет ала топырағынан, тармақ-тармақ, тамыр аша. Берен ұдай тамын бауы йөрәгенә, тамыр қойған һәр тамаша. Бала бит ул аппақ балсык, аппақ қамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, ақылын дур итеп, йөрәген нур итеп, әуәләшә көндә тамыр, тамыр. Бала бит ул аппақ балсык, аппақ қамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, ақылын дур итеп, йөрәген нур итеп, әуәләшә көндә тамыр, тамыр. Ақылын дур итеп, йөрәген нур итеп, әуәләшә көндә тамыр. Әуәләшә көндә тамыр, әуәләшә көндә тамыр.